Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour. Ravi de vous retrouver pour ce flash d'information. La 36e édition du Tour du Faso a pris fin hier dimanche à Ouagadougou en présence du président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré. Le cycliste burkinabé Paul Domon s'est illustré en remportant cette édition après plus d'une semaine d'épreuves. En plus des récompenses traditionnelles, le chef de l'État a gratifié les participants de primes spéciales. Ces primes sont estimées à plus de 20 millions de francs CFA. La grande foire de Savane Média s'est lancée il y a 5 jours, a officiellement fermé ses portes hier dimanche. La clôture s'est déroulée dans une ambiance festive marquée par des interventions des partenaires et des responsables du groupe ainsi qu'une soirée animée par diverses prestations artistiques et animations diverses. Le procureur du Faso, près le tribunal de grande instance de Bobo Dioulasso, a annoncé l'ouverture d'une procédure judiciaire visant l'ancien directeur général de la Sofitex, Arsène Ghislain Somda, la directrice des finances, Mariam Kone, ainsi que le président directeur général de la Générale des équipements, Aruna Ouattara. Ils sont poursuivis pour détournement de deniers publics, enrichissement illicite et blanchiment de capitaux pour un montant estimé à plus de 605 millions de francs CFA. Les trois mises en cause ont été mis en examen et placés sous mandat de dépôt depuis le 30 octobre dernier. Les investigations se poursuivent. Après l'Union africaine qui s'est exprimée samedi dernier, la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, a à son tour adressé ce dimanche ses félicitations au peuple ivoirien pour le bon déroulement de l'élection présidentielle du 25 octobre dernier. Dans un communiqué publié depuis son siège à Abuja, la CEDEAO salue, le climat serein et apaisé qui a marqué le scrutin. Elle attribue cette atmosphère à la maturité du peuple ivoirien et à la responsabilité de la classe politique ainsi qu'à l'efficacité des institutions nationales. Ce flash info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash en mooré avec Soleil Sawadogo. Au revoir. Y fãa n beoogo Savane TV get ba sũ-noog ne tõnd d sẽn paam yãmb wakat kãngã d kɩba koeesa ne moor wakatã pipi n na n sɩnga la ne Burkina Faso zu-zẽkrã tɩ bõe bãng tɩ tɩ Tour du Faso wa naoor 63 soabã a lebg n paga kulemse zaam n dɩ maasa wagd kaane yaa Burkina Faso tẽngã taoor soaba kapitɛn Ibrahim Traoré nif n menga la tʋʋmdã sẽn tʋʋma dell mayo rõod ninga nim wi tabdbã fãa la tẽmsã fãa sẽn da rata soaba d wa n tɩ yaa Burkina Faso biiga Paul Domo yaa bãmb n tʋka wotone n kõ Burkina Faso rãmba n basb ne sũ-noogo dell tʋʋm kãngã wotone sẽn dɩk sẽn yɩɩd rasem saar wotone wã a paga kulems wotone del kũunã me b sẽn lagm n tom nin-bãmba n na n kõ wotone wã kũun-kʋda wa b sẽn mi n kõb tɩ loogã sẽn yãka toogo a tẽngã taoor soab yãka yam wotone n zusg sẽn yɩɩd million 20 woto n yet b paase n pʋɩ nin-bãmba woto del kũun wʋsg nebã sẽn zĩ yã wotone n zĩ n tʋʋmdẽ wã Rwanda yʋʋmdã wakat kãngã tɩ Savane Télévision wã radio wã kibs yĩngã b sẽn da pak tigra ninga wã foara yẽ soabã me lebg n paga kulems wotone zaam n daara yẽ me rɩka sẽn tara sẽm n nu wotone n kʋd n dãmbe dell yʋng wotone ad neb ka tɛk taoore nin-gĩin taoore saban-doogã rãmb taoor dãmb taoore tɛɛndbã b yãadb taoore la b lebg n yals wotone na n zẽk koeese la pag tʋʋmda kulems wotone d rasma nuwã pʋg wotone wã tigra zĩndame tɩ sã n da kẽ wotone tɩ d buud to-to lagm n zĩ be beene raki deem zĩnda beene zẽng sẽn pa rẽs zĩnda been wotone Burkina Faso rog n mika na paam pãng n paas yĩnga bobo procureur bãmb yiisa koɛɛgame sã n beese koɛɛgame b sẽn yiisã b yeelame tɩ Sofitex tʋʋm noorã wotone b sẽn taa tãn bee wotone tɩ b yõg b n zĩnigi b na n yalsa sari wa taoore b yeelame tɩ yaa Sofitex taoor soab kʋdrã a Bono Sokũ Arsène Ghislain Somda yaa bãmba leb n paase pag ning sẽn da geta arzɛka yelle Mariam Kone Suntie Mariam Kone leb n paase PDG de la Générale des équipements wã Aruna Watara del yaa bãmba la b wilg ba tɩ b kell n tʋma sẽn pa sakde yaa ligdi arzɛka la b kell n gõdg wotone la b yʋʋle la b tʋm sẽn pa sakde dɩ la b wilgame tɩ nin-bãmba me wotone wã b na n yalsa sari taoore n leke. D kẽ Côte d'Ivoire tɩ bãmb deega pẽgre rasmã noorã sibra ne dimaasã fãa ad b pẽgb lame. Bãng tɩ pipi yɩ Union africaine na Afrique ninsabl tẽng sul kãsengã yaa bãmb n zẽk koɛɛ wotone n pẽge Côte d'Ivoire tẽngã taoor sab woto la nin-buiidã gilli tɩ vota yɩ neere la bãmb loogd poore yaa d zaam daarã yaa CEDEAO sulla wotone yaa bãmba n zẽk koɛɛgã n pẽge Côte d'Ivoire tẽngã taoor soab n pʋʋs b nib-paoong la neb zu-noogo la pʋʋse Côte d'Ivoire tẽngã nin-buiid fãa tɩ b yɩa wʋmdba b sakame n tũ wa sẽn segde vota yɩa neere rẽ so tɩ bãmb pẽgd b wotone dɩl yaa sẽn tũ ne mooneg koɛɛ woto la b sẽn yiisi n wilg tɩ vota yɩa sõma wotone tɩ bãmb pẽgda la pẽgda nin-buiidã fãa tɩ tõke politika maaneba neb b yãaba la b wʋm tɩ seka sẽn zẽk n ta neng ninga wotone wã dɩl CEDEAO wilgame tɩ Côte d'Ivoire tẽngã yaa tẽng wotone sẽn kell n gãe laafɩ tẽng sẽn tʋm wotone Afrika fãa région gill fãa yẽegr yĩnga dɩl bãmb pẽgb la wotone dɩl b yeelame tɩ taoore tɩ b wa kell n yiis vẽeneg fasɩ n wilgi zãng zãng mosã wã tɩ yaa tẽngã taoor soab Alassane Ouattara n paama wotone bãmb kota neb nins fãa sẽn maand politika Côte d'Ivoire tẽngã pʋgã tɩ b kell n mao wotone n lʋɩɩse tõodã sẽn gãnega taoore la b lʋɩɩse yã taab la zĩnd n yẽse la b zãag bũmb ning fãa sẽn welg b ne taabã n mao wotone tɩ kell n yɩ neere dɩl b kosa nin-buiidã fãa b kell n modge tɩ laafɩ la bʋka la gã taab n vɩɩm ning sẽn be Côte d'Ivoire tẽngã pʋgã a kelle n yɩ wotone tɩ b neeme tɩ vote yãk député rãmba yẽ soabã me zẽkame n watẽ tɩ b rat yẽme leb n yɩ wotone wala bãmb sẽn tool n yã n pẽgd tɩ yɩa sõmba kɩba kãensã da bed nusi barka wakat sẽn wa tɩ d na yɩ paam taaba.